Primeiru-Ministru Xanana Gusmão rekoñese no fó agradese ba membru PNTL nia profisionalizmu ho dedikasaun ba povu Timor-Leste. Xefe Governu hato'o agradesimentu ne'e liuhusi nia diskursu iha serimónia aniversáriu PNTL ba dala 25, kinta-feira loron 27 fulan Marsu tinan 2025, iha Palásiu Governu Dili. Xanana dehan, loron 27 fulan Marsu la'ós selebra de'it instituisaun PNTL nia aniversáriu, maibé nu'udar mós momentu istóriku ida kona-ba transformasaun institusionál, nune'e nia sente orgullu no agradese ba PNTL nia profisionalizmu ho dedikasaun ba povu Timor. Prosesu konsolidasaun responsabilidade kona-ba seguransa estabilidade país ne'e nian la sees husi susar no terus, no PNTL dezempeña ona papél ne'ebé vitál tebes iha manutensaun orden públika, hodi garante ema hotu moris iha komunidade ne'ebé seguru no hakmatek. Please know about my how bele selebra hamutuk ho ita-boot sira 25º aniversáriu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, instituisaun fundamentál ba seguransa no estabilidade do país nian. Señores no señoras membrus PNTL, ba imi hotu-hotu, ha'u hato'o parabéns. Loron ida-ne'e, loron ida-ne'e sai hanesan oportunidade únika ida hodi rekoñese no agradese imi hotu ninia profisionalizmu ho imi-nia dedikasaun ba povu Timor. Hoje, 27 de março de 2025, celebramos não só o aniversário da instituição, mas também um momento histórico de transformação institucional. A PNTL, como todos sabem, nasceu nos primórdios da construção do nosso Estado. Portantu, PNTL moris kedas ona bainhira hahú konstrusaun Estadu ida-ne'e, mezmu instituisaun ne'e hasoru obstákulu, krize no dezafiu boot, husi loron ba loron, tinan ba tinan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.